Karbi atum kecho jo kephi lok kepamen jo la ekdom vo keme. Hem vo keme kepangreng a-ok kephi lahelo ingtang ring. Avengkong laga phulo. Hem kepangreng avo keme a-ok lo lahelo kephi ingtang ring jo. Anke Hanserong aphan ta kangtu bomlo jo. Hanserong la ni abang, Hanserong aphan tun thekvik. La anglom do men thu pen tunpo. Anke la alang pakom sompo la chopo. Karbi Hotel khati lo. Anke la ta hem kepangreng. Hem kepangreng avo si ekdom jo. Ingtang ring. Kangtang lok. Kangtang lok si pamen jo. Baideo atum ta vanglap le jo. Non langso jun pu. Kulat along si do jo. Hem kepangreng avoti si ke-up si chui pu. Lahai henlo. Birik ta hem ke abirik lo. Muthe abirik keding. Chol ne langso vanvere ho. Vanpi no ho. Jo la netum abang non kechopo langso kejun pu jo. O la voti ta hem. Riso Nimso Rong Aje along jo la kulat. Jo, Karbi kulat lek roi jangsai. Kangvai. Jo, mepik pik. Pekok. Jo, roasting ke kangvai lo. Jo. Jo, netum lahai kopi alo, laso lek amen ke ha? Lek paikom. Ante labang ha? Lek paikom asi lo. Kalang di lahai ante ho, jo jo la ajirso. Labang ante ho. Lake lek hiki. Lek hiki. Oh. Ke la ke lo ho. Lek hiki akelo. Lek hiki ke di. Lek hiki ke la. Lek hiki. Oh, labang ekdom, ante labang ke ho. Lake lo. Lake apak kethe alek abang lo. Lek hiki ta apak kethe abang. Lek hiki ta apak kethe abang. Choklo jo. La alanglitum lason akulat kebidun ke. Karbi atum ajam borong jo. Oh, da. Oh, da, da. Karbi akulat jo la chepan ta kejorpon. Ason ason. Jam borong. Oh, sir atum, kardom ho. Oh, kardom, kardom. Oh, mesen bo, Riso Nimso Rong Aje ho. Mat ke. Oh, oh, oh. Lang mesen. Jo la Karbi atum akulat si. Oh, oh, oh. Kelangpon jo. Oh, ningpin do ma?